الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Memasuki sifat Allah Ta'ala wahdaniyah atau wahdaniyat jar kita. Wahdaniyat artinya esa zatnya dan esa sifatnya dan esa fi'ilnya. Maka mustahil berbilang zatnya atau sifatnya atau fi'ilnya. Dalilnya firman Allah Ta'ala, "قل هو الله أحد." Artinya, katakan olehmu, ya Muhammad, Allah Ta'ala Tuhan yang Esa. Maka patut bagi mukmin mu'taqid bahwa ia melihat fi'ilnya Allah Ta'ala jua atas tiap-tiap suatu kejadian. Jadi kita memasuki sifat Allah Ta'ala wahdaniyat. Artinya esa. Esa apa? Esa zatnya. Zat Allah Ta'ala itu tidak berjuzu. Kada kaya kita ini, zat kita ini ada kapala, ada tangan, ada awak, ada tulang, dan lain sebagainya. Berjuzu. Kalau Allah Ta'ala kada kaya kita, tidak berjuzu. Kemudian, kalau kita mentauhidkan Allah dalam zatnya, maka kita berkeyakinan bahwa zat Allah Ta'ala itu ada dengan sendirinya dan tidak ada yang lainnya. Maka tidaklah dia melihat bagi dirinya dan yang lainnya itu ada. Tetapi adanya kita ini karena diadakan oleh Allah Ta'ala. Jadi kalau kita ini misalnya ada, ngarannya ada majazi. Nang ada hakiki itu hanya Allah. Nang bujuran ada itu hanya Allah. Ada kita ini ada adanya iincaan. Ibarat nang kaya rumah tu kan ada rurumahan, ada motor memotoran. Motor lawan memotoran lain. Yang kedua, wahdaniyat itu esa pada sifatnya. Esa pada sifatnya, maksudnya sifat Allah Ta'ala itu tidak diserupai oleh sesuatu dan sifat Allah tidak menyerupai akan sesuatu. Allah Ta'ala itu qadirun, kuasa. Allah bersifat kudrat. Allah Ta'ala bersifat iradat, berkehendak, ilmu, tahu, hayat, hidup. Kuasa Allah Ta'ala itu hakiki. Ada kita ini kada kuasa. Kita ini kadada nang kuasanya. Allah Ta'ala bersifat iradat, berkehendak. Kita ini kadada nang berkehendaknya. Kalau seandainya kita ini berkehendak, apa nang kita kehendaki itu kabul tarus. Buktinya berapa banyak kehendak kita itu kita kada kawa. Kalau kita ini kuasa, berarti apapun nang kita kehendaki kawa tarus. Tapi buktinya kita kada kuasa. Jadi yang hanya kuasa itu hanyalah Allah. Yang berkehendak hanyalah Allah. Yang maha tahu, yang bersifat ilmu hanyalah Allah. Kita ini tahu, tahu ngapa? Tahu majazi ngarannya, injaman jua. Tahunya kita ini pun diberi tahu. Dan tahu kita ini kada kaya tahu lawan Allah Ta'ala. Allah Ta'ala maha tahu, itu tidak terdinding oleh sesuatu apapun pengetahuan Allah. Ada kita ini, pengetahuan kita ini terbatas. Sebabnya kita ini aslinya memang kada tahu. Mata kita ini melihat, tapi melihatnya terbatas. Bahkan melihat kita ini bukan kita jua nang melihat, kita ini dilihatkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan yang ketiga, yang disebut dengan mengesakan fi'ilnya Allah. Tidak ada sekutu bagi Allah dalam memberi bekas pada sesuatu apapun. Jadi, sebab ada musabab. Ada makan, ada kanyang. Bukan makan itu nang manganyangakan kita, tapi Allah nang manganyangakan kita. Itu secara hakikatnya. Secara adat, memang secara kebiasaan, bila parut lapar, bawa makan kanyang, itu secara adat. Tapi hakikatnya bukan makan itu nang manganyangi, tapi Allah nang manganyangi. Uyuh, garing kita, lalu baubat, sembuh, bukan ubat nang menyembuhakan, tapi Allah nang menyembuhakan. Kita haus, lalu minum, hilang hausnya. Bukan banyu itu nang menghilangakan haus, tapi nang menghilangkan haus itu adalah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, tidaklah kita melihat perbuatan daripada perbuatan di dunia ini, melainkan kita melihat perbuatan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Itu yang disebut dengan tauhidul af'al ngarannya. Jadi, tauhidul af'al ni kaina bisa berbuah. Urang bujur-bujur tauhidul af'al itu akan berbuah. Di antara buahnya ngapa? Alla yuwabbikhal khalqa, kada maniwas makhluk, kada manyalahakan makhluk. Kanapa jadi kita misalnya anu bahuma kada mangatam, nya pang hujan tarus. Nah, orang nang batauhidul af'al nya kada manyalahakan itu. Kanapa jadi dadayan pina kada karing-karing, inya hujan tarus. Itu masih manyalahakan makhluk ngarannya. Berarti inya kada tambus bahwa semua itu adalah perbuatan Allah Ta'ala. Kanapa jadi awak uyuh? Nya pang tamakan nang ini pang, tamakan nang ini pang, makanya uyuh. Kada ingat bahwa nang mauyuhakan itu Allah, bukan makanan. Secara adat, urang darah tinggi misalnya, tamakan nang masin banar, lalu naik tensinya, itu secara adat. Tapi nang manaikakan darah tinggi siapa? Ya Allah Ta'ala jua. Buktinya lah urang uyuh, urang garing, nang manyihatakan itu Allah, bukan ubat. Contohnya, ada urang, urang itu sama-sama garing, garingnya sama. Lalu dibawa ka mantri, mantrinya sama. Lalu oleh mantri pulang dijulungi ubat, ubatnya sama. Ada dua urang, tiga urang, atau 10 urang. Di antara 10 nang ini misalnya nang sembuh urangnya balima, nang kada sembuh urangnya balima. Ini jelas banar lain ubat nang menyembuhakan. Seandainya ubat nang menyembuhakan, itu sembuh sabarataan. Tapi kanapa pang kada sembuh? Berarti bukan ubat yang menyembuhakan, nang menyembuhakan itu bujur-bujur Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, jadi kalau orang itu sudah berbuah tauhidul af'alnya, inya kada melihat perbuatan di dunia ini melainkan perbuatan Allah, maka pertama inya kada maniwas makhluk. Anas bin Malik itu membantu Nabi kita nih, berkhadam kepada Nabi kita, bepuluh tahun berkhadam lawan Nabi kita. Yaitu Nabi kita itu kada suah bersuara lawan Anas tuh, "Kanapa ikam, Anas, kaya ngini?" Kada suah menyalahakan. Itu tingginya tauhidul af'alnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Yang kedua, dia tidak akan hasad dengan makhluk. Bapa kita iri dengki lawan makhluk. Ada makhluk kawan kita misalnya diberikan Allah Ta'ala kekayaan, bapa kita iri dengki. Sebabnya itu memang Allah Ta'ala jua nang mahandaki. Ada urang sukses misalnya dalam berusaha, kada musti pang kita sukses jua bila bausaha manurutinya. Kanapa sebabnya? Sebabnya bukan usaha itu nang menyugihakan seseorang, tapi nang mengkayakan orang itu adalah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ini sama pada usaha, sama pada badagang, dagangannya sama, membawa ke suatu tempat, tempatnya sama, tapi nang saikung ini sukses, nang saikung ini gagal. Nah, berarti bukan usaha nang mensuksesakan itu, tapi nang mensuksesakan itu adalah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi kita kada bapahasat lawan orang, iri dengki lawan orang. Sebabnya nang ngarannya rizki itu sudah ada yang ngatur, yaitu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Rizki itulah, kalau memang rizki kita, itu kita cari, kada kita cari, itu pasti sampai kepada kita. Tapi kalau itu lain rejeki kita, biar kita puntang-panting, bahasa Indonesianya itu banting tulang, behimat banar mencari, amun lain rejeki kita, kada tadapat-dapat kita. Sebabnya memang lain rejeki kita. Makanya kalau kita misalnya lah bahuma, kawan nih bahuma jua, sakalinya nang saikung nang ini mangatam, kita kada mangatam. Jangan disalahakan siapa-siapa. Ya pang ja inya ubat maubat langkap banar, saurang ubat maubat kadada. Inya bersih banar, macam-macamnya nang panyubur apa segalaan, saurang kada beapa-apa. Jangan disalahakan situnya. Memang Allah Ta'ala jua mahandaki inya mangatam, saurang kada mangatam, habis ai sudah. Rejeki inya memang ampun inya, rejeki saurang memang kadada. Ada dahulu seorang abid ahli ibadah. Ahli ibadah ini sidin dalam keadaan fakir, memang kada panduitan sidin. Lalu ketika sidin baibadah, malam baibadah, baibadah, sakalinya kanapa taguring malamnya mimpi dalam guring sidin itu bahwa ada suara, "Wahai seseorang, tabuk di higa rumah ikam ini, di situ ada harta benda, di situ ada emas perak." Tapi bangun sidin, kada ditabuk sidin. Tarus saja baibadah kepada Allah. Orangnya fakir miskin. Malam kedua mimpi pulang. Ngapa mimpinya? "Wahai abid, ahli ibadah, tabuk di higa rumah ikam itu, di situ ada harta dinar dan dirham." Tatap kada manabuk, kisahakan lawan bini. "Umanya, malam samalam aku tamimpi disuruh urang manabuk di sini nah, ada dinar, ada dirham." Jaka ditabuk, jar nang bini. Nah, nang bini manyuarakan, "Kaina gin kada gin," ujar ahli ibadah. "Malam kadua itu aku tamimpi pulang," jar ahli ibadah. "Ngapa?" "Bahwa aku ni disuruh manabuk di higa situ. Di situ ada dinar, ada dirham." "Ah, capat ai lagi," ujar nang bini, "kita tabuk ha lagi." "Kada," ujar nang laki. Tetap nang laki ini terus beribadah kepada Allah. Malam ketiga, sekalinya mimpinya kaya itu pulang. Bahwa tabuk di higa rumah ikam di situ, situ ada dinar, ada dirham. Kisahakan pulang lawan nang bini. "Umanya, mimpi pulang aku nang katiga." "Mimpi ngapa?" "Nang kaya samalam pulang. Tabuk," ujar nang bini ini tadi. "Kada gin," ujar nang ahli ibadahnya tadi. "Kalau memang rezeki kita, dasar kita dapat, tapi amun rezeki kita, biar kita tabuk, ya kada dapat jua." Nang bini nang ini kada tahan lagi, nang laki ini tiga kali dimimpiakan kada manabuk-nabuk. Akhirnya dikisahakan lawan urang sabalah. Nya nang bini kada tahan nih. Jaka angka bisa ancap timbak ulih nang bini badahulu ngini. Nah, cuman masalahnya harta benda banar am, urusan tabuk manabuk ni kan lalakian nang kuat. Kisahakan lawan urang sabuah. "Laki ulun malam samalam, malam samalamnya, malam tadi mimpi tiga kali berturut-turut disuruh urang apa? Disuruh urang manabuk. Di situ ada dinar, ada dirham." "Di mana?" "Di situ pang, higa rumah kami." "Kada ai." Lalu pas sudah malam, nang buhan tetangga ini, ujar nang tetangga ini, "Amun bujur mimpinya, baduit kita." Jadi ujar tetangga ini, "Kita aja manabuknya ranai. Nya pina kada igul-igul, kada manabuk jua. Kita tabuk ha malam ini jua." Akhirnya dua laki bini nang rumah sabuah ini tadi ambil cangkul, ambil cakrup, langsung ditabuk, tabuk, tabuk. Kada lawas manabuk dasar ada kampil. Sakalinya kampilnya dasar dua buting. Maka sesuai kisah nang mimpi itu tadi, ada dinar, ada dirham. Ancap umanya, kita bawa lagi naik. Nah, ancap dibawa naik dua kampil ini tadi. Buka, buka begamat. Baya dibuka, buka karung kampil pertama, soalnya hibak kalajengking. Kalajengking sakalinya, ancap manutup pulang. Nang sabutingnya, kalau nang sabutingnya aja nang dinar dirham tacampur. Buka, usahanya hibak ular jua. Han sabalah kalajengking, sabalahnya ular. Ancap karut basa, han babat pulang. Jadi ujar nang urang higa rumah ni tadi, harau kita nang ini ditapakalah banar. Didustainya sakalinya kita, bapadah dinar dirham, soalnya tadung nang lawan kalajengking nang ini. Amun kaya itu ujar nang laki, kita tawakakan, himpatakan haja ka atas rumahnya, ranai. Napang daripada kita haja nang manyandang ular kalajengking ini tadi. Lalu malam itu jua urang sabuah ini tadi langsung malimpar dua kampil ini tadi ka bubungan, ka bubungan ahli ibadah. Ahli ibadah malam bangun, memang bangun baibadah sidin. Jadi imbah ditimbai ka sabalah, ahli ibadah ini tadi waktu baibadah tuntung mandangar kerincing. Nangapa nih di atas? Inya kan bubungan sana itu tadi, bubungannya tuh rata haja. Anu, mun bubungan rumah kita ni kan barumah kaya ngitu. Amun digugur bisa taguling taka sabalah pulang. Ini kan rata haja, jadi kada bataha taguling, tagana di situ. Ancap dinaiki ka sutuh ngarannya. Nah, lalu dinaiki ka atas, baya dilihati di atas, oh, sakalinya dua kampil. Buka kampil pertama, dinar hibak. Buka kampil nang kadua, dirham hibak sakalinya. Han, nang ngarannya rajaki ahli ibadah, kada sidin nang manabuk, rajaki ngitu nang langsung datang, memang rajaki nang itu tadi. Nang ini tadi makalam tuhuk-tuhuk malam-malam, ibarat kita banyamuk manabuk, nang ngarannya lain rajaki sidin, itu kada taka sidin. Jadi nang ngarannya rezeki itu sudah diatur. Jadi kalau orang tauhidul af'al itu tidak akan hasad kepada orang lain. Orang diberi rumah ganal, saurang rumah halus, alhamdulillah. Orang dijulungi orang kandaraan harat, kawa manukar saurang kandaraan biasa, ya tatap alhamdulillah. Inya rezekinya sudah, sudah. Jadi kada bataha lagi tapahurup. Nang katiga, orang yang tauhidul af'al itu la yaskhatul khalqa, kada manyanyarik lawan makhluk, kada manyalahakan, kada manyanyarik lawan makhluk. Salah inya nang ini pang, kada mau kita nah ka mana, ka pasar, jalan mana, jalannya ada jalan dua, misalnya ada jalan kanan, ada jalan kiri. Kita jalan nang sabelah kanan ini nah aja maambil nah, ujar kaitulah. Lalu liwat jalan sabelah kanan, sakalinya timbul kimpis, bannya kimpis, tacucuk paku kah ngapakah. Kan, jadi ujar nang kawan nang itu, kan, makanya am jaka jalan sabelah kadanya kimpis nang kaya ini pang. Nah, ini berarti orang ini kada tauhidul af'alnya, kada main ngarannya. Jalan mana, jalan mana kah, memang takdirnya saat itu, detik itu, jam itu kimpis. Jalan mana kah lagi? Kan kaya itu. Jadi orang nang tauhidul af'alnya itu jalan, maka dia tidak akan sarik lawan makhluk. Gara-gara ikam pang makanya kimpis nang ini, gara-gara ikam pang makanya kada mau hidup, kada mau manyalahakan orang, kada mau sarik, kada mau sarik lawan orang. Kemudian lagi tidak akan menggibah makhluk, kada mau menyambati orang. Sebabnya inya nang bersuara tu haja inya kadada daya upaya. Semuanya Allah Ta'ala manggarakakan. Allah Ta'ala nang kawa maulah inya nang kaya itu memang Allah Ta'ala. Jadi kita tambusakan. Jadi kita ingat subhanallah, maha suci Allah. Jadi ketika kita dihina, kada sarik. Kenapa sebabnya? Sebabnya ini barangkali Allah Ta'ala mauji aku dengan hinaan hambanya ini tadi. Aku ini sabar atau kada sabar. Dipuji orang, alhamdulillah jua. Kenapa? Barangkali Allah Ta'ala itu memuji kita lewat makhluk ini tadi. Jadi apapun yang berlaku kepada kita, kita selalu senang, kita selalu gembira, kada sarik. Kenapa? Sebabnya memang Allah Ta'ala jua memperbuat sabarataan. Alla yalumal khalqa, dan dia tidak mencela makhluk. Cuman ini khusus masalah hakikat, bukan di muntung. Kalau kuai misalnya maksiat, Allah Ta'ala jua pang mahandaki, kada kaya itu. Memang Allah Ta'ala jua nang mahandaki, tapi muntung kada usah bersuara. Kita melihat maksiat, kita melihat sesuatu kemungkaran, tetap muntung kita menagur. Tapi hati kita pang, hati kita kada sampai ke dalam hati-hati sarik muar lawan inya. Kita boleh sarik lawan orang yang berbuat maksiat dengan maksiatnya itu tadi. Kenapa sebabnya? Sebabnya ini melanggar syariatnya Allah. Tapi kalau secara hakikat, inya pun kada ada daya upaya jua. Tinggal kita haja menyikapinya ngapa, kaya ngapa supaya inya ampih maksiat. Jadi hanya dua pandangan mata kita, dengan syariat, dengan mata hakikat. Kalau kita melihat ahli maksiat itu dengan syariat, maka kita tagur, tapi dengan hakikat kita kawa memakluminya. Nah, kemudian lagi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ketika ditanya tentang Tuhannya, fanazala qul huwallahu ahad. Nabi kita ketika ditakuni tentang Tuhan kita, turunlah ayat, yaitu surah Al-Ikhlas ayat pertama, qul huwallahu ahad, katakanlah wahai Muhammad, Allah adalah Tuhan yang esa. Jadi Allah Ta'ala itu yang maha esa, kadada duanya Allah Ta'ala. Makanya la ilaha illallah, tidak ada Tuhan selain Allah, tidak ada yang mengenyangkan kecuali Allah. Kita garing baubat, tidak ada yang menyembuhkan kecuali Allah. Kita misalnya haus minum, la ilaha illallah, kadada nang mahilangakan haus kecuali Allah. Kita garing lalu sihat, la ilaha illallah, tidak ada mensihatkan kecuali Allah. Jadi la ilaha illallah, tiada Tuhan selain Allah, bukan sekadar tiada Tuhan selain Allah, tapi sabarataan ini barataan kudrat iradatnya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian memasuki sifat Allah Ta'ala kudrat, wallahu a'lam bissawab. Mudah-mudahan kita sabarataan diberikan ilmu yang bermanfaat, dimudahkan untuk mengamalkan, diikhlaskan di dalam beramal ibadah kepada Allah, diberikan Allah Ta'ala keistiqamahan di dalam taat dan ibadah, diwafatkan Allah dalam keadaan husnul khatimah, hidup beriman, wafat dalam keadaan beriman, dikumpulkan beserta orang yang beriman, dikumpulkan beserta pimpinannya orang yang beriman, yaitu junjungan Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ala hadhihi niyah. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, arrahmanirrahim, maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina maulana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma inna nas'aluka ilman nafi'a wa rizqan wasi'an halalan thayyiba wa amalan mutaqabbala. Wa sallallahu ala sayyidina maulana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu minkum, minna wa minkum, taqabbal ya karim. Alhamdulillah.